Rubinisiungaalerpugut. True North Gemsimili sulisut ajoqusertartut nalunaarsorneqareersut amerlapput. Sullivinnilu nakutilliisunit inassutit amerlangaatsiartut tunniunneqarsimalereerlutik. Ajutoornerilli pinngitsuuinneqarsinnaanngitsut True North Gemsimit oqaatigineqarpoq. Hvad skal man sige, vi kan ikke udelukke, at et uheld sker. Inuugujoq pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Rubinisioqqaaratali avaleraasartuleeqqaarallassaagut. Nunaqavissunut agguaassoqartalerli avaleraasartuunillu agguaaseriaaseq allanngortinneqarli taama ersaritsigisumik Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat piumasaqarpoq. Avaleraasartuut tassa 55.000 tonsit agguaanneqarput. Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimmiit ukioq mannamut avaleraasartuut 85.000 tonsit pisassiissutigineqarput. Avaleraasartoorniarnissamut qinnuteqartut suliffeqarfiit katillugit 49-upput, taakkunanngalu suliffeqarfiit mikisut angisuullu 15-it avaleraasartoorniarnissaminnut akuerineqarlutik. Nunatta imartaani avaleraasartoorniarnissaminnik qinnuteqartut Kalaallit Nunaanneersuupput, Islandimiit, Savalimmiuniit Tuluit Nunaanniillu. KNAPK 2500-ngaannik ilaasortaqartoq piumasaqarpoq kalaallit avaleraasartoorniarnissamik qinnuteqartunit salliutinneqarnerusariaqartut. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen tamassa. Avaleraasartoortassanik pisasseriaaseq allanngortikkusupparsi. Ja. Qanoruna? Tassa ilisimaneqartutut avaleraasartoorneq uani pisassiiniarneq eqqaamaneqassooq assut equlliutaasimavoq aammalu ilaatigut paasissutissanik piniartarnerit piffissaq torrutivinnerani ilaatigut allannguisoqartarluni. Kisianni matumani tassa pingaarnerpaatut maanna KNAPK qaangiartuutigisaa tassaavoq agguaassisoqarnerani kalaallit nunaqavissut matumani salliutinneqassasut, salliutitsinermilu tassani agguaassineq taakkununnga naammassereerpat aatsaat inuiannut allanut periarfissaqassappat sinneqarpat aatsaat agguaassisoqarnissaa taanna innersuussutigerusupparput aamma isumaqarpugut taamaattariaqartoq nunatsinni aalisakkat pisuussutigut atorluarneqarnissaa. Tassa kalaallit qinnuteqartut 34 akuerineqanngillat, misissuinerpaallavigalugu allamiulli tunineqarlutik. Nunaqavissut salliutinneqarnissaat sooruna tassani ilissi pingaarteqigisi? Tassa soorunami nunatsinni aalisarnikkut ineriartorneq aamma pisariaqartipparput, taamatullu ineriartortoqassappat soorunami aamma aningaasanik tunuliaqutaqartariaqarpoq. Nunatsinnilu katitingaanerput eqqarsaatigissagutsigu tassa inuiaqatigiinni nikingasorujussuarmik inissisimalersimavugut ilaatigut angisoorsuarnik suliffeqarfiuteqalersimavugut. Taakkualu uggornaraluartumik ilaatigut ima angitigilersimapput allaat immaqa politikkikkut eqqorniarneri ajornakusoorsinnaasarluni aningaasarsiornikkut sunniuteqarsinnaanerat peqqutaallutik. Taamaammat. Henrik Sandgreen, tassa ila pikkoriffigisartorujussuuarput tamatta pisoqarneratigut naliliineq, soormi taassuma pinnginnerani taamanikkulli arlaatigut qisuariaateqanngilasi kattuffimminngaanniit? Tassa una oqaatigisariaqarpara kattuffik annertuumik aamma qisuariaateqarsimammat aammalu apeqqusersuisimalluni tamannalu aamma tusagassiuutigut malinnaaffigilluarneqartupilussuuvoq. Ilaatigut agguaassinerit immikkoortunut marlunnut avinneqarnikuupput. Ilaatigut nunaqavissut agguaassinerni siullerni umiarsuaatilittut inissisimasut allaat matumani pisassinngitsoorneqarput. Taava Naalakkersuisut aappaagumut pisassiissuteqarnissaanut qanoq piumaffigissavisi kattuffimminngaanniit? Tassa KNAPK oqariartuutaa ersarippoq, Kalaallit Nunaanni najugaqavissut aalisartut salliutinneqassapput taakkualu pisassinneqareerpata sinneqarpata aatsaat inuiannut allanut agguaassisoqassasoq. Aammalu massakkut umiarsuaateqartoqalernikuuvoq taamaammat isumaqarpunga matumani nangaanngilluinnartut kalaallit salliutillugit pisassaanik isumannaarinneqqaarnikkut aatsaat inuiaat allat pulatissinnaagigut. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu. Taavalu isiginnaartunut ilisimatsissutigissavarput aalisarnermut naalakkersuisoq pineqartoq pillugu oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Qalerallit suliarineqanngitsut akitsuuserneqartussanngorput. akitsuusiinissaq pillugu partiit 2016-imut aningaasanut inatsimmut akitsuutit pillugit ilaannakortumik isumaqatigeeqqammerput. Nukissiuteqarnermut kiisalu neqinut eqqussanut akitsuutip siunnersuutigineqaraluartup taamaatitinneqarneranut taarsiullugu qaleralinnut annikitsumik suliarineqarsimasunut imaluunniit suliarineqanngitsunut akitsuut atuutilerniarlugu isumaqatigiissutigineqarpoq. Politikkikkut isumaqatigiittoqarneratigut Naalakkersuisut akitsuummut aalisakkanik tunisassiorfimmi qaleralinnik annikitsumik suliarineqarsimasunut suliarineqanngitsunulluunniit akitsuusiinissamut siunnersuummik isumaqatigiittoqarnissaa piareersarneqalersoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum nalunaaruteqarpoq. Kulturisiornissarsuaq aallartiinnaqaaq. Nunat avannarliit kulturisioqatigiinnissaat ulluni tallimani pisussaq Katuami ullumi aallartippoq. Kulturisiornermi ilaatigut sammineqassapput nipilersorneq, qitinneq, isiginnaartitsineq, atuakkialerineq kiisalu aqqusinerni eqqumiitsulioriaatsit assilialiornerlu takutinneqassallutik. Suleqataasullu tamarmik nunanit avannarlerniit aggersuupput. Nunat avannarliit kulturisioqatigiinnerat ullumi pisortatigoortumik tallimat qeqqanut ammarneqarpoq. Sapaat oktober 25 ilanngullugu pissalluni. Kulturisioqatigiinneq Kommuneqarfik Sermersuumit aammalu Napamit sulissutigineqarpoq. Nuuk Nordisk Kulturfestival 2015 ammaanersiorneranut tamassi tikilluaritsi. Uani Aappaluttumi rubinisiulernissaq qaniluallak. Suliffeqarfilli ulorianarsinnaasuusoq maannamut takussutissaqalereerpoq. KNR-imit allagaatinik takunnissinnaanermut pissarsiarineqartuni paasinarsivoq Aappaluttumi sulinerup nalaani ajutoornerit sullivinnik nakkutilliisunillu inassutit amerlangaatsiartut tunniunneqareersimasut. Ukiup ataatsip ingerlanerani sulinerup nalaani ajutoornerit 19-iupput. Rubinisiorfissallu ulorianarpallaarnera peqqutigalugu sisamanik piaartunik aaqqitassanik inassutisisimavoq. Taamatullu sullivinnik nakkutilliisoqarfiup aaqqiissutissanut inassut alla ataaseq suliffeqarfimmut LNS Greenlandimut ingerlateqqissimallugu. Ajutoornerilli amerlagisassaanngitsut 290-imi Aappaluttumi piiaavissami piginnittuusumit erseqqissarneqarpoq. Sulinermimi ajutoornerit annikikkaluarpata annertugaluarpataluunniit nalunaarutigineqartuarnissaat anguniarneqarpoq. Arlallit ajutooreersimapput. De arbejdsulykker, der bliver indrapporteret. Sulinermi ajutoornerit nalunaarutigineqartartut assigiinngillat. Soorlu sioqqanik issinneq, seeqqukkut pilluttoorneq imaluunniit assakkut kilerneq. Ukiumulli 19-it ajutoorsimasut annertugisassaanngitsoq erseqqissarneqarpoq. Jeg synes ikke, at man kan tale om, at det er et, hvad skal man sige, et Isumaqarpunga kisitsit aarlerissutigineqartariaqanngitsoq. Kisianni soorunami eqqumaffigaagut, taamatullu pisoqannginnissaa pinngitsoortinniartarlugu. Ajutoornerit misissorneqarlutillu nalilersorneqartarput, suleriaaserlu allanngortinneqarsinnaalluni. Aammali sullivinnik nakkutilliisoqarfik Aappaluttumi suliffeqarfiup pitsaanerunissaa anguniarlugu arlalinnik inassuteqarpoq. Ilaatigut sulisuni sillimaniarnermut sinniisup misilittagaqarluarnerunissaata inassutigineqarsimanera KNR-ip allagaatinik takunnissinnaanermini paasivaa. Det noget af de her strakspåbud har gået på, det er Inassummi piumasarineqarpoq sillimaniarnermut misilittagaqarluartoqarnissaa. Her har du inspektionsrapporten. Aaqqiissutissarsiortarnerli True North Timsip pisortaata erseqqissarpaa. Vi kan ikke udelukke, at uheld sker. Ajutoornerit pinngitsuuissinnaanngillat, taamaakkaluartoq sulinerput tamatigut pitsanngortinniarsinnaavarput. Sulisut 40 missaanniittut misilittagaqarlualereermata uku sulisut ilaat sillimaniarnermut ikioreqqaarnermullu pikkorissartinnissaat anguniarneqarpoq. Vi har gjort det, at vi sammen med vores operatør, Suliamik ingerlatsisut peqatigalugit sulisuut arlallit suliffimmi sillimaniarneq pillugu ilinniartinnissaat anguniarsimavarput. Nunatsinni suliffeqarfii tamarmik sulinermi ajutoortoqartillugu pinngitsooratik sullivinnik nakkutilliisoqarfimmut nalunaartussaatitaapput. بالحد الأدنى أقل سوءا مما كان. Syriap præsidentia Bashar al-Assad marlunngormat Moskvamukariasaarpoq. Assadip præsident Putin peqatigalugu ajortumeerinninnianut sorsunneq pillugu eqqartueqatigaa. Не можем допустить, чтобы они, получив Сирия дружественная для нас страна. Syria nunaavoq tikikkuminartoq. Aamma piareersimavugut sakkulersornikkuinnaanngitsoq. Aammali ajortumeerinianut akiuunnissamut ikiuunnissatsinnut. Politikkikkullu aamma ingerlatsinikkut. Soorunalumi nunat pissaanilissuit nunanilu immikkoortuniittut qanimut peqatigalugit eqqisseqatigiinnissamik aaqqiissuteqarniarnermi. В соответствии с вашей просьбой. Ajortumeerinninniat Syriamut saassussisartut pakkersimaarniarlugit Rusland sakkulersornermi Syriamut ikiuppoq. Assadillu Ruslandip ikiukkususseqarneranut qujamasorujussuarpoq. نشكركم لأنكم وقفتم مع وحدة سوريا. Qujaffiginiarpakkit Syriap ataasiussuseqarneranut kiffaanngissuseqarneranullu tapersersuigavit. والأهم من ذلك مع سيادة الدول المبنية على قرارات الشرعية الدولية. Ikuallannersuaqarpoq. Sloveniami qimaasut ineqarfiini toqqit ilaanni ikuallanneq aallartimmat inneq siaruatilertorpoq. Ikuallanneq aallartimmat qimaasorpassuit ualeq manna qimagussorneqarput. Qimaasut ilaannit ikuallatsisoqarsimanissaa imaluunniit ajutoornikkut piaraluniluunniit ikuallatsisoqarsimanersoq politiinit oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Qimaasut atugarlioreeqisut suli ilungersunartorsiortussanngorput. Ineqarfimmi 300-nit inissaqartitsivoq. Ullumikkuinnarlu qimaasut 2000-it ineqarfimmukaapput amerlanerillu silaannarmi sinittariaqassallutik. Nunatsinnut pisunut uterutta uagutsinnut samilaassaagut. KNR-ip pisortaata suliunnaarnissaa pillugu siulersuisunit nassuiaatigineqartariaqaraluartoq tusagassiornermik ilinniarfimmi pisortap Naja Paulsenip pissusissamisoorsoraa. Qaammatini kingullerni tallimani KNR-ip pisortaata Jakob Abelsenip sapaatip akunnerata tullianit suliunnaarnissaa sulisunut toqqissisimanaviarnavianngilaq. Taamaattumillu Namminersorlutik Oqartussanit siulittaasutut ivertinneqartup sulisunut nassuiaateqarnissaa pissusissamisuussasoq aammalu pisussaaffiussasoq tusagassiornermik ilinniarfimmi pisortap Naja Paulsenip naliliilluni Qanoruumut oqaatigaa. Tassami innarluttoqarpoq. Taava innarluutit assigiinngitsut siulersuisut namminneq oqaluttuariunikki pitsaaneruvoq nassuiaallutalu soorlu pissutsit taamatut innersut. Pisariaqarsorivippat? Pisariaqarsorippara. Pisussaaffiuvoq aamma. KNR-imi siulersuisuni siulittaasoq Nukaaraq Eugenius Qanoruumut oqarpoq pisortap suliunnaarnissaanut atatillugu KNR-imi siulersuisut pisortallu akunnerminni isumaqatigiissutigigaat suliunnaarnermut tunngatillugu annerusumik oqaaseqarniaratik. Piaartumillu maanna pisortassarsiortoqartoq erseqqissaatigaa. Una pikkunaq. Suna tamaasa pikkunaat. Eqqakkat eqqumiitsuliarineqarneruttorput. Ullunilu makkunani sulisartut højskoliani ukiaanerani atuartut aalajangersimasumik sammisaqartinneqarnerminnik eqqumiitsulioruttortut alakkarpagut. Uanga naamassivoq aajuna. Eqqagaanerni katersat atorluarneqarput. Taakku tamarmik eqqaaviminngaanneerput, kisianni ukuunngitsut, Liimmiunngitsut. Taava sinneri eqqaaviminngaanniit tiguarput. Eqqumiitsuliaralugit. Puugutalli aserorneqanngikkaluartut aserorterneqarput. Ataasiakkaarlugit siaartiteriarlugit ujaqqammiilliorlugit aserorterpakka. Tamavimmik eqqaavimminngaanniit tigisaapput. Atuartut misilittaallattaartartussaapput. Misilitassaasut aamma ilagigamikku eqqumiitsuliorneq. Eqqakkanimmi iluatinnartorpassuaqartarpoq. Eqqaasaqigatta. Taava atorluarsinnaaserparujussuit aamma amerlaqimmat taamatut eqqaavimmi eqqakkanik katerseriarluta eqqumiitsulianik suliaqarpugut. Aserorneqanngitsunik aamma naammattoorsisarput. Atunngitsorpassuit amerlasoorujussuupput. Ilai ajunngikkaluartut. Soorlu iikkamma. Soorlu uku puugutat. Aserorneqanngitsut. Iluatigaara. Arlaannik inissitsiterumaarparput nivinngaasarlugit. Aningaasarpassuit atunngikkaluarlugit eqqumiitsuliornermik. Aatsaat tassa. Saqqummersitsisoqarsinnaavoq. Akisuusariaqanngilaq aamma taamatut suliaqassagaanni. Ileqqorisorujussuuarput ilaa nunani allaninngaanniit eqqussuilluta arlaannik suliaqartitsissagaangatta. Pisariaqanngilarluni pisiniarnissaq. Tassa taama eqqaat tassami. Atorluarsinnaasut eqqakkat amerlatigipput. Nanna, naammassivatit. Suliaat alutornavipput. Sulisartut højskoliani atuartut suliaminnik aqaguagu oktoberip 23-ani saqqummersitsissapput. Tassalu ullumikkut Qanoroomi takutissinnaasagut taakkuupput. Assinik naggasiuteqassaagut, tassa ullumikkuminngaanniit sapaat ilanngullugu maani Nuummi kulturikkut pikialaartitsisoqarpoq, ullumilu ammaanermi assilisat ilaat alutornavissut naggasiutigissavagut. Unnussiorluarisi. In between the tall mountains and icy meadows, my heart is beating. My heart is beating. You hear the